manwi tongkha hwnkhe no. Belai kheno hambai. Au, ang bo kaisa program ni thangmani, hwnkhe hothat koriya o program ni phaiwi 4:30 ni jorao obo hai gothana o nukha ba ang nijibo khud phai sokphaikha. O 4:30 ni nagato hor nangmani sathe sathe ang bo phai sokphaikha. Ang phai sokphaimani 10-5 minute ni pore hwnkhe no chini industry hoite fire service phaijakha. Au, lukurok je sama bai ang niji mokol baithangno nukha, ekta fire service ni tanki full, tanki o bwswk full tanki twi tongda tong kwrwi, obo chwng mokol baithang nukha nai naimani borokni phaiwi 10-15 minute hai twi rimani sathe sathe se borokni tanki o twi kwrwi hai khe nukjakha. To ang obono sanani muchungo, kaisa je kunu fire service gari rogo omo hai twi kwrwi rok de tong na kwrwi na boni daito de daito abo borok bo saimanai banta. Kintu oro phaina phaimale borok je twi samani kunu twi ni kaisa space kwrwi. Hwnkhe a twi space no jodi hasan simi kaham khe to pura jotono thangwi nangnai moton. Tar mane chwng saimankha bongni tanki o full tanki twi kupulungya. Next to khe borok tamo khaikha oro o kaisa borom gwnangni pukhurni twi se borok rinani moton khai baidho khai tongkha. Hwnkhe a pukhurni twi no first time tisa phwrwkhai spray khe phaiya phwrwkhai twi thangkha bwla. Hwnkhe boni bagwi a jagani lukurok saka, kaisa full tanki o twi kupulung khai tus tuya hwnkhe ani pukhur ta a tongo hamya phano. Ani pukhurni twi le tangwi rina ba, hwnkhe obo hairok kisa koktwma kamani nukjakha miya o. Hwnkhe hor to hothat kore kao, miyani je hor kama to kunu buini yak kwrwi. Hothat kore no hor kaka hwnkhe omo hai hor kamani jara rogo chwng samno aswk ba kaisa o industry bai dagya ba joto aswk hasalnani kok ya. Hwnkhe a jagani phaiwi oro kaisa hor, twi full tanki twi tubui rinani porjonto se bong thani o full tanki twi kupulung nukjakya. Hwnkhe aboni bagwino ang sanani muchungo, omorokno chwng jai jai khai naikolnani banta. Borokni duty borok khaina nangnai. Borokni full tanki o twi tonna twi obo lukurok saimanani kok ya. Ontoto pokhe borok je, sorry, bwswk kilometer. Oron bwswk nang ba 40 kilometer hai nangkha khai 5 minute, 40 minute se saliya. Aboni se gana gana se phaise borok ekta nokno phano borok rokha khaimaya hwnkhe. Omo hai fire service no tongma sle kwrwi no chajak ani mote hwnkhe. Borokno ereng ereng achugwi beton rina bagwi de borokno obo hai khe achugwi toni ba. Kaisa pukhurni twi tisa tisawi da kaisa ni jagao twi rinani bagwi da borokno obo da daitto. Aboni bagwi no lukurok o kokno no miya kasawi sao. Omo hai fire service no kwrwi se tongmani chao, government hapang jodi abono jodi naikolya hwnkhe lukurok bono tam sanai, omo hai ani oro se tini hor nangthaka. Tei kisa jaga bo hor nangwi mano, kintu hor nangnai to kunu abo guarantee kwrwi jat. Omo hai fire service jaga o full tanki khai twi tonwi nang wngthung, tai somoi mote borokno phone khaikha ba phone maya. Bwrai try khaikha ani lukurok, mane o jaga o Dagya Bazar, Purbo Sinani Dagya Bazar o pal no khamwi tongkha, khamwi tongkha, borok prai bar bar try khaikha, borok phone bai tisaya. Je stall khama khe abo khe sorkari stall da na public stall? Tongo, obo to kaisa tongo chini sorkari, obo to chini resom shop tongo. Oro to kwbangma no khoti wngwi thango, abo to sanani moton ya. Tai aboni bade bo footpath obo khaljaknai, bini bo